ndabahaye mwirrocutina mu bakunzi ba radio rp ya ijwi y'abanyagihugu kaze mu makuru kurino wa gatandatu igenekeza ija mirongo ndwi kigarama umwaka wa bibiri na mirongoibi g5nu mpere ku ngigo ziyagize na mugambi uburundi bufise wo kugurura imbiba zibuze n'igihugu kibanyi c'u rwanda vyaraye bishikirijwe na president evariste ndayishimiye mu kiganiro agiranye n'abanyagihugu be makuru aho yagiriye ko amenyesha kandi ko hariho umugwi wa nyororo utezuriwe ngo barekurwe n'aho bazoba barahejeje igihano imiliyoni itatu n'igice z’amadolari y'abanyamerika niyo yari yatanzwe n'ishyirahamwe mpuzamahanga onu ngo azafashe impunzi z'abanyekongo ziri mu burundi akaba aganiwe abantu ibihumbi mirongo inani na bitanu ubutumwa bw'urukundo n'ubumwe nibwo barundi n'abanyamahanga bwakuye mu giteramo cy'umugurirane sori cyari aho ikibereye i kigali murabyumva muri ano makuru nayikonje ku masonga mu kanya n'inkuri nk'imwe ukwayo ndasubire kubara mutu duhano amakuru y'umujyanye n'agatekakazina muntu amarondo yitiriwe gucungera umutekano harahiza iminsi muri zone ya murungurira komine kirundo afatwa muri kino gihe na bamwe mu banyagihugu nk'ayo ashyizeho bongere basahugwe abo banyagihugu babivuze nyuma yaho hari umunyagihugu batiwe ku munsi wa kane ya marondo bimuviramo kumwakisha amahadabu afatwa n'abanyagihugu nk'ubusuma ido n'ido na Eloge dive lemesha. nk'igihe c'isa zime z'ijoro zo ku munsi wa kane ni ho umunyagihugu ndayizeye elize asanzwe ari umudandaza w'ugwagwa yafatigwa kuri bariyeri iherereye mu gacimbika karenga ya mbere muri zone yamurungurira yariho iriko abariyirondo nk'uko bivugwa nahamwe mu masoko ya rpya muri ico gice abari bari ku irondo bamwagirije kuba ariko arateza umutekano muke baca bahamagara abaramutswe umugambwa sendedfdd hamwe kure ndayizeye elize ngo yaciye atwarwa kuri zone yamurungurira araraho gushika kuriuno wa gatanu yavuye acibwa urubanza bamwe mu banyagihugu bamenyesha ko kabaye akarenganyo ibyo yagirijwe abaduhaye amakuru batomora ko bitari bitahuritse kubera ko atabimenyetso byabyerekana aha bagashimikira nko kuba yakomerekeje abari ku irondo rino twakorera avuga igihano yahawe bamukiye amande y'ibihumbi mirongo itatu byo guha abari bari iby'irondo ni ibihumbi mirongo ibiri n'indwi yo kwa muganga

iruhande rwo gutangazwa n'ibyashyikiye umubanyi wabo abanyagihugu bo muri zone ya murongo rirabamenyesha kandi ko amarunda yashinzwe bivugwa ko ari ayo gucungira umutekano yaje ahubwo kubahohotera hohotera nk'abanyagihugu tukabona ko ari atarenganya ibyo bintu byadutera mu kirango tukabona ko hari amabariyeri yo kwiyirambuye no kwiba bene igihugu ayo marunda yashyizweho arahebye iminsi bamwe mu banyagihugu bakaba mbere bari bananiguye itunganywa ryayo aha bakaba bavuga ko ariko bakishwa n'abagira intwaro n'imbonerakure ibifungugwa hamwe n'amayera byo guhereza abajya ku marondo ibyo babona ko ari amanyanga uruganda rwa rpl ukaba rutarashobora kuronka kuri telefone niyongererodoni arongoye zon amurungurira gire icashikirie eloe duvin lemesha arakenuye mu gisata ijanye nivy'impunzi naho ishiraamwe muzaau n ryatanzekri5a amafaranga agera ku miiyoni itatu nigice zamadorari yabanyamerika kugira afashe impunzi z'abanyekongo ziri mu burundi zahunze intambara zigize iminsi zirimubuseruko bwigiugu ca kongo icegera cunyamangaukuue tom frecher avuga ko iyo mfashanyo abantu ibihumbi ingo na bitanu anamenyesha ko mu bibanzizo izo nzu zirimwo harengewe kandi ko hagikenewe imfashanyo yihuta mu bijanye n'amazi meza ibifungurwa ubuvuzi be n'aho kukika umusaya ahamwomenye ko ku wa cumi n'indwi za ku no kwezi ishirahamwe oni ryamenyesheje ko uburyo mu na zitatu n'ibice bibiri z'amadorari 'abanyamerika ariko bukenewe kugira izo mpunzi zishigikirwe bikwiye mu na politike naho ngo uburundi ntiburota bwugurura imbibe buhana n'igihugu c'u rwanda kubera ko hari ibimenyetso zindamusiga bigaragaza ko ico gihugu kibanyi citeguye kubutera vyaraye bicikijwe n'umukuru w'igihugu evariste ndayishimiye mu kiganiro rera aramutse agirana n'abanyagihugu hamwe n'abamenyeshamakuru ikiganiro cyabereye muri komine muramvya ni ikibazo kiraba imigenderanire y'uburundi n'u rwanda bavuze bati none ko haguma hamota intambara y'u rwanda n'uburundi inzira zindi zose zarabutse twebwe turabaterwa titurabatera ubutebikanaumubwira ngo bega ngo barabutse inzira y'ibigami biabarite twatera twosavye urwanda tuti nabon utatugiriye kibi turagutera twebwe nta mugambi dufise gutera urwanda mugabo turabona ku rwanda rufise umugambi mubi ku burundi nikimenyamenya niuko abagezi ba nabi baza kwica bene igihugu mu burundi bigisha co gisoda n'u rwanda bahava ibirwanisho n'u rwanda nibo batunze niwo tuhagaburira twaragize ibiganiro dusaba tuti basabo bantubaduhe baze nkbakinay'ubutungane gusitaye gati ataazoduha ico nco cerekana ko bafiseumutiburundi iyobbaribafise umutima mwiza bavuze bati abagezi ba nabi mubakire hanyuma ebe bashire mere y'ubutumwa rero ku gacu nako tutagize ngo tugire <laughs> ibiganiro n'ubu tuguma dusaba twese duhagarika tuba tuti nta kamaro ko kurwana leta <laughs> yabwira <laughs> ati twebwe icyo tubonera mubi ku burundi ni iki tubwire basi natwe ku burundi ko muri kumutegura biri ku burundi tubwire icyo kuduhora gusa ukubona tubara tubwire mu bindi byahavugiwe harimo iwe n'ubutungane aho umurwayi w'igihugu wigenga urugero tujye wateka akazinamuntu mu burundi wamenyekanye ko uracyo ushinga n'akarenganyo kari kugakorerwa ba batari bake bakibundiye mu buroko kandi bategereza kuba babidegembya yanagiriye ko asaba abashimitse perezida ndayishimiye kudasubira guta umwanya asubira kugenzura amabohero mabohero ahubwo akihutira kurekuza abo bafungwa duherutse kugira dizite mu makasho no mu mabohero tumaze kubagendera inshuro zirenga ijana twasanze rero mu mapurizo hariho abamaze kwezwa n'amasentare babambitse inzara mugabo tugiye mu mapurizo tugasanga bambaye impuzu z'urwatsi rutoto kandi amasentare yari abambitse inzara icya kabiri n'abahejeje ibihano baciriwe bagatanga n'amande mugabo bakaba batarakugwa muri ayo mazu y'amabohero ndi ni icyubahiro twaragushikiyeyo ntiwirwe urazunguruka aya makasho yose n'amapurizo kuko icyo basaba ni iki ni uko mu gusozera uyu mwaka abo bantu bamaze kwezwa mu gusohora ijambo bagasohoka nabo bakajya kwambarira izo mpuzu zera iwabo bakava muri zijya zo guhatsi urutoto nabo bahejeje ibihano ni uko muzo bamukoze imwaka ibyo kandi ndazi ko mubyiteguriye imbere y'uko uyu mwaka uhera mutuje mushiraho komisiyo ad hoc izuba ikurikirana harimo ab'ubutungane ’umutekano abo muri sosiyete civile na twebweho muri cNdh de tubakurikiranire neza iyo ngingo muzuba mwafashe kandi zozana umwimbu kuri abo bantu nabo baze mu by'iwabo biteze imbere babandaye kubashyigikira mu migambi myiza y'umwakuza ngabakemburuke nini cyubahiro mu kumwunganira uwurongo yishyiriye hamwe arushoto mu byo yari ikora na kugana amateka azira muntu nawe nyine yagaragajwe akababaro ku bijyanye n'igisata cy'ubutungane gisa nk'aho gikora kitagira amategeko kisunga ku bwa byo nenda yisaba arirongo ye ngo kubona ubutungane bukomeza mu buroko ababisa izera n'abahegeje igihano baciriwe kandi umukuru w'igihugu adasiba gusemerera byerekana ko hari abategetsi bari kurushi basuzugura uramutse igihugu ubutungane bw’u Burundi burafata ingingo zibereye kubera igihugu batase bapfuye nk'amatongo cyangwa ibindi byose imanza zigahera zikabanabanduka umwere igihugu yatsinze mbere agashyikirizwa ntibikunde ibyo yatsindiye kabije kubera usanga bagombye kwiba uwo mwere igihugu ntawe unikora cyangwa imfubyi inyuma yiwe hari ibihangange mu gihugu byitwaje amapete n'ububasha bifite mu gihugu gushyirwa n'aho n'umucyiganjee afata ingingo amanza n'umucyikizamanzamukuru kizigenda bibiri afata ingingo umwenegihugu ntibaheze ndetse namwebwe n'inkende nk'iyo cyubahira umukuru w'igihugu mugafata ingingo mukarengana umwenegihugu turafise uburorero umuyobozi mwishyura mu bijyanye akandika acy'imangira imanza z'ubutungane mugabo umwenegihugu ntapfa unyoye mu gitondo kubona mu burundi hariho abantu bagahaye inzego z'ubutungane gushika n'aho bakengera mwebwe nyine icyo aho umuriro w'igihugu kohoba ukwiga sitarategi itomoye yo guhana abantu bitwaza ububasha kuri iyo myitwarariko ebwa hosenda yishimiye yamenyereje ko abizi neza ko hariho abafungiwe ubusa ariko ararahira ararengwa ko hari umugwi w'abanyororo atiteze gutezurira n'aho baba barahegeje igihano bahawe twari twari gutegetse ubushyikirangantiko bugenda bubwira rusazuma y'abantu bose bafunzwe duce tumenya abo imanza zaciwe hanyuma bataravayo tumenye n'abatarakirwa imanza ndetse hariho usanga bapfunzwe ku kankanzi turamaze kubona ko hariho ibintu bimwe bimwe tubona bitegereza gutoraga umuti ariko hari n'abandi mutarategera neza twatanga akarorero nk'abantu baba bafashwe ari abahinzi ba nabi abagizi ba nabi kubera ubwo bugizi bwa nabi bukibandanya iyo umurekuye acya agenda agusubira gufashanya n'abagizi ba nabi kuko ndamaze kuronka abamuri rusange aba mu bantu bakoze ikibigaha mu gihugu mu bihumbi bibiri na cumi na gatanu hanyuma we bakamukira umunyarobo umuto imbuga bari kumwe uno munsi umurekuye acya usanga acyiye asubira kujya gufashanya na ba bandi ni cyo rero hari habo dutegereza gusuzuma ariko nagira ndemeshe abenegihugu ubushyikirangange bwaraheze rusasuma ndetse tenze neza yuko hasigaye ko babidungikira hanyuma iryo jambo musenyeri avuze aba abenegihugu baze bumve bimeze neza ko ubushyikirangange bwaraheze kubyandika tumire amata gato duce tubandana indani makuru mu bijyanye n'imyidagaduro efe abategetsi b'uburundi ni bo bawufukamye mu nda kuko badafise imigambi yo guteza imbere igihugu ubwo ni ubumwe mu butumwa bwaraye bushikirijwe n'umugwi ryan stori mu giteramo c'umuziki wa rege baraye baremesheje mu gisagara ca kigali mu rwanda abanyamahanga be n'abarundi bari bitabira ico giteramo bose bamenyesha yuko bahakwye ubutumwa bukomeye bw'urukundo n'ubumwe ni inkuru ye unosavarante singiranka bo yari yaduserukiye ahabereye ico giteramo turi kuri Copenhagen agenti mu gisagara cya kigali ahabereka iterambucitiwe love and the Unity, urukundo n'ubumwe cyo mu bw' story guhera saa cumi na zibiri z'umugoroba abakunzi b'umudio wa reg bashakije bambaye inkunzu z'amabara y'ikilasita bari bamaze gufata ibyicaro barindiriye ko intare itonoma igiteramo cyage gutangura isate ebyiri z'ijoro gitanguzwa n'imigwi ya sitoromu boyizi umugwi w'umuriringi kimono bose basanzwe bavuza indirimbo z'umujyi wa warurege isate n'iz'ijoro zigeze nk'uyu umugwi nayasitori urashyitse kuri seni abantu bose bahagurukira rimwe batangura gutamba babaha ikaze n'amashyi menshi ku y'ubutumwa bw'ubumwe n'urukundo umuguyi rayoni sitori waruzaniye abakunzi bawo aha umuririmbo ipazi amisha kandi k'igihugu Burundi cononywe n'abategetsi babipfukamye mu nda ni tuba tuzaniye abarundi mbese abarundi gusa ni abanyarwanda na isi afurikani komyuniti ni ubutumwa bw'ubumwe n'urukundo ntawo bidaha birazwi bifuye ku ndongozi ni bo rero biki ibintu byose abategetsi mu buruzi ibi ntoya nabyo wari uzi nuko nyine ugenda bivuga kandi ngo ndayibona n'uwundi muntu ntibaze atari impumuro niko ayibona noneho igitorotse uwo buragutse hariho umutegese isukariye uwo buragutse hari umutegetsi abantu bogena gutonda kuri bisi nk'abatonze ku ishure Hari umuperezida aramutse igihugu gute uwo kwinjira ugasanga isoko yaturiwe hahereza imyaka n'imyaka n'ibiboboke byayo niba arabikuraho esike no kuri kose ubwo rugo uba winjiyemo guhitwa uburundi serwo waguhaye yifashe gute

nk'uko ba barimba kuva kera tuhakurikira bagitangura zari indirimbo dutuma dutwimvira kure duhaguruka mu by'imvuriro kuko na uburundi kenshi abanyagihugu twari tujyane ariko kuva aho batangurisha turatangura turabyuka sonarinda abahiruka kera twuzanga esete ahantu ho ntego fomaho mu guhe layani sitori n'abanyafurika gusa kuko twahasanze umuzungu akomoka mu gihugu cy'ubudage yitwa Dogu aha avuga yuko umuntu abwirizwa gukomera nk'intare akigenza nk'umurasita kugira yitandukanye n'abakunda ibiturire urazi layani sitori riri mu ijambo intare ni igikoko cya mbere gisa inzugi ukwiye kuba nk'abarasita mu kibano ntitumere nk'aba bakunda ibiturire intambara ukwiye gukomera nk'intare ukagwanya ibi ukagwanya abakoreshwa n'abantu ku nyungu zabo hanyuma ukajya gukora icyo ahantu ibyo rero bisaba gukomera ikiteramo cya rayoni sitori cyagiye kurangira itoro ryiteye abantu badashaka gutaha eka uretse abakunzi ba bege baje bavuye mu bihugu bya kure abaturutse mu burundi n'abasanzwe baba mu gihugu cy'u rwanda bose batahanye umunezero urukundo n'akamwemwe mu maso inzu savo rante singira nk'abo arakenuye mu bijyanye n'indero naho abanyeshuri bo ku ishuri rishingiye irogera nyambeho zone gishi hayo muri komine nyanza inaraburunga baridogara cyane ubuyobozi kubona batahawe amanota y'igice cya mbere kandi barakoze ibibazo ababyeyi barereye ku iryo shuri bagasaba ko ayo manota ye watangwa kuko bararishe ibisabwa n'ishuri iyo nkuru reka tubibaze batazaha imiburo abo banyeshuri bataronkejwe amanota y'igice cya mbere nabo mu mwaka w'ishure ry'indwi mu umunani no mu mwaka w'icenda w'ishure shingiro rya nyambeho zone gishiha yo muri komine nyanzara ke intara ya burunga bamwe mu babyeyi barereye kur iryo shure baganiriye na erp avuga <laughs> ko amanota yabuze cyane ari ayi biharuro umubyeyi sha ko abagiye gukosora ivyo bibazo batigeze bashikirana amanota anamenyesha ko vyoba vyapiriye ku bakosoye kuko abakosora bari mu runani rw'abigisha kubera ko ibibazo byo kuva mu mwaka wambere gushika mu mwaka w'icenda washoboye shingira bitorerwa mu runani zigaza abigisha ukuvuga iyo byagiye gukosorerwa ntibabitange ntibaa bishyikirija umuyobori

ababyeyi barereye ku ishuri rya gisira basaba ubuyobozi kuraba ingene abana babo boroswa ayo maratwo kuko bo bo bararishyuye bya nkenerwa byose uruganda rwa eriteya rwarondeye abarongoye iryo shuri rya Nyambeho, ariko twaba Inkuru ya nyuma makuru imyidogo ni myinshi mu bari imwe muri komine ya manda imvu batanga akaba ari uko barindiriye ko boronswa ifumbira totahaza barihiye amazi agahera mu nzira bemeza ko muri ino minsi babona ko vyabo bitanguye koronekara inkuru twateguriwe na erike niyo nzima abo bari imwe muri komine ya manda bemeza ko bamaze amezi atatu barindiriye ifumbire ya totahaza abo twaganire bemeza ko batumva ubweneke ntego nk'iki gihera batararonka iyo fumbire

uno munitwagani amenyesha ko babona ko atacubazuha noba kuko ikiringo kiriko kirabajana bategerezwa kuba barakoresheje iyo fumbire imirima yacu yapfuye imiiyc yafuyekaauzifumbire tutahaa ntiturona yo fumbirenbadua mu kwezi kwa gatatu iiimtatekva mu kwezi kw'icumi na rimwe dufastumariye mu rwana rwa rpya tukaba tutarashobora kuronka abo mw'ishirahamwe fomi kugira twumva ico ko arakoze niyonzima nioa duce duszmakuru kurnmirono bi na umwaka wa bibiri na mirongo ine na gatanu mwakode mwe mwego mwariko murayumviriza abayegeranije hamwe n'abatumye mvuga mukanyumva nawe nyine ndabashimiye ndi nyikarondo nari kuri mikoro ndabaseze ndabifurize amahoro y'imana naho uba utaha